dage. Mari dage sibegiken Kata Dibata palasken Masmur 8 seh 9 menaken ayat 1. Maka nina Kata Dibata si man turinken i bas nada erkainden. Maka kemulian Dibata dingen ketanjangen manusia. Masmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh ku das Surga Kam terpuji, danak-danak ras gara-gara rende muji Kam. KemulianNdu nteguh la terutu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Andi kutarik ku langit tinapaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna nge. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? ImbangNdu iteruhken asa Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinapaNdu. Kerina itamakenNdu ku tapak-tapakna. Biri-biri len, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung bage pe kerina si nggeluh i lawit. Si barenda maksudna i bas pengogen, i bas Masmur 1 seh 9. E maka bage panitia si la megogo. La kal gia kari tertamakenndu aku bas juara dua. Bicara tamakenndu pe kari bas juara sada labo sangkut ukurku panitia la megogo. Bujur, bujur, bujur.